herbygginu. Þannig að maður spurði Freynu. Þú þekkir Frey fyrir alla. Eða þegar við ætlaðum að sé hann inn á stíðaganginum. Og að þið horfa á hann. Bara vil við hann aðeins fyrir ykkur. Hvað sjá þið? Vilið þið að hann gerir upptökur af sjálfu sér í kynmökum með öðrum konum. Svo fróðar hann sér við því. Agnes. Hvað þetta að segja? Ég segi að hann gerir svona myndbönd af sér með öðrum konum og svo fróðar hann sér því. Já. Finnst þið hvað það eðlilegt? Já, já. Finnst þið ykkurlega, ha? Ég bara get ekki... Ég var ekki byrjað hann að fróa mér. Sko, ég held að þið, allir, þið þurfið að finna ykkur bara einhvern annan, sko... Við erum hérna að ræða drenlögn. Ha?